Kei te tino harikoa te iwi o Tūhourangi o Te Arawa waka i te kitenga o tētahi wāhanga o Ōtūkapuārangi e ngā mātanga pūtaiao o konei me tāwāhi. Kua kite e ngā kaipūtaiao tētahi wāhanga o te whakakitenga mīharo tuawaru o te ao a Ōtūkapuarangi. So we believe that we have found the basal part, the bottom parts of the pink terraces. I pōhēhē te ao i mate atu a Ōtūkapuarangi me te tarata i te pahūtanga o Maunga Tarawera. Kei te tino koa ahau mō ngā mahi e mahi nei ngā, ngā tohunga i haere ki reira. Nā, nā mātou i tukuna atu. Nā mātou i tukuna atu te, te kaha ki a rātou ki te haere, ki te titiro, ki te kimi me me kei konā tonu ngā taonga nei. I pahū a Tarawera maunga i te 10 o ngā rā o Pipiri i te tau 1886. Nā konei kōrero i tēnei wā mō taku iwi a Tūhourangi me ngā karanga hapū, ā, kei te, kei te koa mātou. Ā, me te aroha, me te tangi aroha mō rātou, ā, i mate mai i te hū. Nā tēnei whakaahua o mua, me te tautoko a te iwi mana whenua i māmā ai ngā mahi tirotiro mō ēnei taonga. Ko te pātai nā kua kitea ngā taonga, ka ahatia i tēnei wā? Te whai he huarahi kia puta mai ngā, ngā painga o tēnei rokohanga ki a tātou, te iwi, ki a tātou e noho mai nei, ana hei painga hoki rā mō te ao. Ko te mea nui ki te iwi o Tūhourangi me te hunga pūtaiao, ko Rongo te ao, kei te ora tonu a Ōtūkapuarangi, engari ko Tarata kei te ngaro tonu. Joe Glenn, Te Karere. Hoi anō rā e te iwi me whakawhiti atu tātou ināianei ki a Rangitihi Pene, māngai mō Tūhourangi. Kei tō mātou tari i Rotorua e tatari mai ana e te tuakana, tēnā rā koe. Tēnā koe Scotty. Pēhea koe i te kitenga o tēnei taonga nui taioreore o te ao tawhito? Uh, ohorere pai ana te, te wairua, ka tahi. Ka rua e kapakapa ana te ngākau i te rongohanga ake. Ka toru he hokinga mahara ki tētehi kōrero o te kāinga, ā, tangata nō he, he mōrehu nō te hū, ā, nō te whānau Warbrick, nāna te kī, kei reira tonu, ā, taua tūāpapa. I whakapono koe ki taua kōrero, i reira tonu? Ē, i whakapono ana au ināianei. He aha te mahi ināianei? Ē, tā mātou he tatari kia hoki mai te hunga pūtaiao a te rā tau, kia āta titiro anō ki te takere o te roto, kia tino mōhio ai tātou ā, kei reira te katoa o Ōtūkapuārangi. Pēhea tō whānau, tō iwi rānei i te wā i rongo ai rātou mō te kitenga o Ōtūkapuārangi? Ā, i roto o mātou o Tūhourangi i a Wāhiao, ko tā mātou kē he noho mū, he noho puku i te mīharo o ngā kōrero ka puta mai i a Cordell, te rangatira o te hunga pūtaiao. Mīharo katoa. He aha ō hiahia mō tēnei taonga o te ao tawhito e hoa? Ā, kia, kia kite anō e te ao whānui, ka tahi. Ka rua, kia tia, tiakina paitia, kia kore ai e ngaro anō i te tirohanga kanohi, ahakoa kua toromī ki te wai, koirā, koirā noa iho wāku i tēnei wā. Kia ora rawa atu koe Rangitihi, e mihi ana mātou o Te Karere ki a koe mō ēnei pitopito kōrero āu i tēnei wā. Ngā mihi rā. Āe, tēnā koe.